Ok, hei si mer bei Halo 4 Multiplayer. Ech wollt iech bësse weisen, wat Spaass mécht, wat kee Spaass mécht, wat ee ka probéieren, wat een net ka probéieren. Zum Beispill an en Auto eranzeklammen an dee fiert da fort. Kann ee probéieren, mécht zwar net esou vill Spaass. Wat erëm Spaass mécht, ass sech e Ghost ze huelen, mat deem ronderëm ze fueren an domadder d'Géigner ze killen. Wéi elo gläich wäert gesinn, mécht dat zum Beispill Spaass. Voilà, dat ass deen éischten, dee elo gekillt ginn ass. Deen zweeten, dee probéiert sech do elo ze verstoppen, mee dir wäert och mierken, de Fedi kritt en awer. Voilà, elo ass e gläich esouwäit. Sou, an voilà, Halo 4 Multiplayer ass fir mech ee vun de beschten Online-Shooteren, déi et ginn. Ech fannen et zum Beispill vill besser wéi elo Battlefield 3 oder Call of Duty, einfach wéinst de Villfalt u Waffen a Gefierer, zum Beispill hei de Panzer, de Ghost mat deem ech grad fueren, oder de Benji hei. Also et ass einfach Action pur an et mécht einfach enorm vill Spaass. Voilà, dann kënnt hei scho rëm deen nächsten, iwwerall Explosiounen etc. Also dat do mécht zum Beispill elo kee Spaass, wann een am Ghost ofgeschoss gëtt. Wat een zum Beispill kann maachen ass nieft dem Panzer lafen an deen probéieren ze ënnerstëtzen. Kann ee roueg probéieren, also et ass derwäert. Derwäert ass et och op de Panzer ze sprangen an esou an Deckung ze ginn. Natierlech ass et dann e bësse blaméiert, wann et dann awer net hikritt. Wat zum Beispill enorm vill Spaass mécht, ass ee Géigner vun hannen ëmzebréngen. Do fillen sech richteg grouss duerno. Wat zum Beispill guer kee Spaass mécht, dat ass sech seng Gouss iwwerrennen ze loossen. Spaass huet dat net gemaach. An dat Ganzt dann nach eng Kéier. Nee. Et huet kee Spaass gemaach. Spaass mécht zum Beispill, wann een mat deem Schëld do sech verteidegt an esou e bëssen taktesch virgeet. Zemools wann de Géigner esou eng déck Kanoun huet, déi en him da klaut. Geschwënn. Voilà. An dann domadder op déi aner schéisst. Mécht zum Beispill enorm vill Spaass. Hei kënnt lo eng aner Zeen. Do hunn ech och rëm probéiert bëssen taktesch virzeginn mam Schëld. Blocken, Auto klammen, fortfueren ass zum Beispill eng gutt Idee, kann ee roueg maachen. Gutt Idee ass et och en Tour mat ronderëm ze fueren. Muss een natierlech fuere kënnen, well jo dat ass heiansdo net esou einfach. Mee esou mam Auto en Tour ronderëm ze fueren an dann deen éischtbeschten ze iwwerrennen, deen engem virun de Capot spréngt, ass zum Beispill eng ganz gutt Idee, kann ee roueg maachen. A wann et da mol géing brenzeleg ginn, muss ee wëssen, wéi een am beschten eng Méck mécht. Am beschten och mam Schëld esou fort. Voilà, ass zum Beispill eng ganz gutt Idee. Ganz gutt Idee ass et och, eng mam Mielebou freck ze schloen. Manner gutt Idee ass et, fir sech an fir säin halleft Team do ëmzebréngen, esou wéi ech elo grad. Ass keng gutt Idee. Spaass mécht huet dat do elo och net gemaach sech vun hannen ëmbréngen ze loossen. Spaass mécht alt erëm mam Benji ze fléien. Mécht zum Beispill ganz vill Spaass. Manner Spaass mécht et fir sech da vun engem Ghost ofschéissen ze loossen. Mécht guer kee Spaass. Fir dann ze probéieren, dat dat kann ech och mat engem Ghost e Benji ofschéissen. Kann ee probéieren, mee. Och do war et awer keng gutt Idee. Gutt Idee ass et eng Bazooka ze fannen an dann op deen, ech weess net wéi dat Déngen do heescht, nennen einfach mol de Robocop Déngen, deen a Freck ze schéissen ass eng wonnerbar Idee. Eng flott Idee ass et och ze tuten, fir dass dee virun der Teamkolleg drop spréngt. An dann op eng Grupp Géigner ze fueren, déi probéieren ofzeschéissen. Falls et sollt schif ginn, einfach Kamikaze drop fueren. Iergendeen erwëscht een bestëmmt. Voilà. Wat zum Beispill geet ass eng Grupp vu 4, 5 Géigner bal alleng ze killen, dat geet zum Beispill. Also dat Schëld ass zimlech nëtzlech wann et eng Kéier sollt brenzlech ginn, wann d'Energie déif ass, Schëld eraus, oplueden an nächsten ofballeren, dann eng Kéier den nächsten. Voilà, sou kritt een eng ganz Grupp Géigner bal alleng gekillt. Wat zum Beispill och Spaass mécht, mat enger Waff déi een net kennt, einfach emol engem Teamkolleg sengem Auto ausprobéieren. Kann ee roueg probéieren, mécht Spaass. Manner Spaass mécht et fir am Auto vun enger Granat getraff ze ginn, mee ëmsou méi Spaass mécht et aus dem Auto erauszesprangen an den Géigner ze killen deen d'Granat geschoss huet. Mécht zum Beispill Spaass. Spaass mécht et och mam Quad duerch den Jump do ze fueren, wéi lo gläich wäert gesinn. Mécht Spaass dat do an et gesäit zimlech cool aus. Nach méi cool gesäit aus wann een hannert sech derduerch fiert an nach en 180 er mécht. Gesäit och cool aus. Wat een och ka maachen ass mat engem hallef futtisse Benji ronderëm ze fueren a manner Géigner ofzeschéissen. Mécht zum Beispill Spaass. Voilà. Manner Spaass mécht sech de Ghost klauen ze loossen, mee méi Spaass mécht et en dann mat Handgranate freck ze maachen an de Géigner mat. Dat mécht zum Beispill Spaass. Wat och Spaass mécht ass zu 3 am Auto ze fueren, dat geet och, mécht och Spaass wann een dee fiert fuere kann natierlech, wat an dësem Fall leider net zoutrëfft, wëll dee kann net richteg fueren. Ech muss awer och zouginn, déi Dénger sinn och zimlech schwéier ze fueren, also ech hunn och heiansdo selwer meng Problemer domadder, mee wat hien heiansdo hei probéiert huet, dat ass, ech weess och net, keng Ahnung, huet vläicht, ech weess net, 14 Joer an nach kee Führerschäin, ass em vläicht ze verzeien an deem Moment, zemools déi Aktioun déi elo gläich kënn, ech weess net wat en do probéiert huet, mee op jidde Fall war et keng gutt Idee, dat do kann een net maachen, nee, nee. Wat een och net ka probéieren ass mat engem Ghost dee Robocop-Déngen do iwwer de Koup ze fueren oder probéiere freck ze schéissen, geet net, nee. Wat rëm Spaass mécht ass sou een Zweekampf, deen dann an engem Sudden Death end. Voilà. Sou, géing mol soen souwäit zum Halo Multiplayer. Ech hoffen et huet iech gefall. Ech hoffen dir hutt bëssen gesinn wat ee ka maachen, wat ee ka probéieren, wat een net ka probéieren. An ech hoffen dass iech och déi nächst Video ukuckt. An voilà, dat war et dann.